А ну давайте, блядь. Дуэт. Дуэт, блядь. Militan Ukraina yang berdiri melawan Rusia memberikan serangan balasan. Dalam video yang diunggah akun Telegram Sabtu 4 Juni 2022, terlihat serangan tersebut menyasar gedung-gedung tinggi di Severodonetsk. Terlihat sebagian dari gedung tinggi yang diduga sebuah apartemen itu sudah hangus sebagian. Api terus berkobar dan merambat hingga bagian lain dari bangunan. Tak terlihat seorang pun yang berada di area gedung tersebut. А как бы нам по нам не начали, бля, прилетать? А как бы по нам не начали сейчас прилетать? Они же все ближе. А ну давайте, блядь. Дуэт! Дуэт, блядь! Дуэт минометки и новой техники. Дует вражеской минометки. Нашите. Блять, а как бы нам по нам не начали, бля, прилетать? А как бы по нам не начали сейчас прилетать? Они же все ближе.